Hello, tuni phat na hin michonpha minthang, vannoiya michonpha minthang, USA, America President hol a na minthang pen chonphatna lama Pu Abraham Lincoln thikong ni vei na kihon dan thusim hi ana sei ute tuni in. America President lui Abraham Lincoln thikong chu ni vei na kihong in ahi. Amasa chu athi kum 20 lhing jou, 1887 kum chu ahin, America gam pumpi a thu kithang chu Abraham Lincoln thikong a atahsa um tapoi tia kithan jeh chu ana hong doh un ahi. Atahsa chu avechil un Abraham Lincoln tahsa ahi mong na jeh chun phatah in asing tup chet tauvin ahi. Kum 24 jouvin ani vei chan nan chutabang ma chun gamsung pumpi a thuthang aum kit jeh chun Abraham Lincoln thikong chu ana hong doh kit un, ama tahsa mong ahi nai ti phatichan aphochen kit un, hichun athikong chu sin tup maimai hita louvin, a iti a din ana koi tup tauvin ahi. Jesu thodoh jeh chun, chunga Abraham Lincoln thikong kihon doh thusim kisei tabang in, Jerusalem le akimvel a miho jah a Jesu long kiguh doh in akithansah un ahi. Jesu long kiguh doh in akithansah un ahi. Abraham Lincoln toh Jesu akibah louna chu, Jesu a chu atah atah, atahsa in um talou ahi. Ajeh chu ama tahsa tah a athoudoh ahitai. Thempulen le upa hon anga ho sum gu apeh uva jou aseisah u chu Matthew in kicheh tah in eijih doh peh un ahi. Aman thempulen ho le upa ho akihoutoh loi jun, sepai ho hi sum tampi apeuvin, nanghon jan kah imut lan un aseijui ten alung ahung gu mang tauve, tia nasei teitei diu ahi. Hiche thu hi gamvaipon ajah tah jongle, keihon jol lungdam ung ting, nangho lung olmo sah pouvinge atiuve. Lhangah sepai hon sum chu akilah un ahilnau bangin abol tauve akiti. Mary te jolcha, khovah thengtheng in lhanven ache lhonin ahile, lingpi nasatah a kihotna, Pakai vantil hung kumlha chun lhan atahdoh nung atoh kha lhonin, lhan atahdoh nung atoh kha lhonin ahi. Lhangah hon hiche thilsoh hi amu uva, athisa bang gam ahitauve. John in aseina a, Jesun Mary akimupin, koi nahol ham tin adongin ahi. John bung 20 chang 15, amanun, hon lei ngah pa chu hisah in ajah a, Pu, nangin napoh mang ahile, ken kipoh tange, hoiya nalupsah ham neihilin ati. Hichun Jesun Mary tia akou le ahin hedoh tai akiti. Langkhat na kon ipi sei jongle, Jesu athoudoh monge ti proof nading phapen chu, athoudoh pa nalungsunga achen le bou, atah ahina nasei thei ding ahi. Lhana kona thoudoh Jesu hi nalungsunga cheng mong ahinam? Chan chu hin thusim ngai uva kona chu kikhol dohna thei le kisemthahna thei ahin, isei banga lhana kona thoudoh pa Jesu chu ilungsung uva chen ahile, eiho jong ama banga thina a kona nikhat le ithodoh diu ahin, hijeh chun ama chu ilungsunga chensah utun, tuni lha a thusim ngai u chan chu hitantin, nidang dang teng jongle thusim dang dang ho ngai kit dingin viewers ho ana kigo kit uvin, hichan chu ahi tun lha a thusim sei u.